Trzeba wam wiedzieć, moi kochani, że do Inowłodza jestem przywiązany niemal tak mocno, jak do Łodzi, mojego miasta rodzinnego. Byłem we Francji, Portugalii, Brazylii, Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, ale wszędzie tęskniłem za Inowłodzem. Do dziś z czułością wspominam wasze okolice. Za Kościele, Królową Wolę, Żądłowice, Studziannę i inne. Julian Tuwim. Szeleszczą liście w leśnej ciszy, kołysze gąszczą wietrzyk letni i szmer strumyka słowik słyszy, wtóruje ćwierkiem słodkiej fletni. W leszczynie dźwięczy świergot raszki, pieści szczebiotem lasu ciszę. Na szczytach drzew pierzchają ptaszki, w zaroślach krzaki wiatr kołysze. Zwyczajnych ludzi zwykłe dzieje, codzienne sprawy, ich troski, nie mniej ciekawe niż koleje person tragedii szekspirowskiej. Tak kwiaty na zwyczajnej łące codzienne są, zwyczajne, znane, a rosną z głębi wstrząsającej, z walki żywiołów opętanej.
I tak w skrzydlaty prawie sposób na wierszach płynę przez letnisko. Wtem szepty słyszę innych głosów, tak blisko i taka jasna dal za rzeką. Taki na prawo bór ciemnieje, na lewo tak się łąka śmieje pod biało-złotą słońca spieką.